الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith avek nou nimero 6. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه. Tamim ad-Dari رضي الله عنه, se limem sahaba ki Rasoul صلى الله عليه وسلم inn fer riwayat de li. Ki vedir sa? Dan mustalah al-hadith, dan sians hadith, ena enn tip de hadith ki apel riwaya al-asaghiru anil akabir. Ki vedir sa? Enn selwi ki ena mwins grad, mwins pozision, li resit hadith depi enn ki pli kone ki li. Normalman, hadith, se hadith kouma ete, nou pou dir sahaba pe dir ki Rasoul صلى الله عليه وسلم inn dir. Savedir sahaba, li pli peti, li pou dir ki Rasoul صلى الله عليه وسلم finn dir. Oubien Rasoul صلى الله عليه وسلم pou dir Allah سبحانه وتعالى finn dir. Kan nou dir Rasoul صلى الله عليه وسلم pe dir ki Allah سبحانه وتعالى finn dir, samem ki apel sa hadith qudsi. Apel sa hadith qudsi. Bon, a note ki hadith qudsi, li osi li pas dan tes de otantisite de sa hadith la. Kan nou dir enn hadith qudsi, savedir nou pe dir ki Rasoul صلى الله عليه وسلم finn dir ki Allah سبحانه وتعالى finn dir. Sa apel sa hadith qudsi. رواية النبي صلى الله عليه وسلم عن الله سبحانه وتعالى, vedir Rasoul صلى الله عليه وسلم pe dir ki Allah سبحانه وتعالى finn dir. Par exanp, يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت. Rasoul صلى الله عليه وسلم dir ki Allah سبحانه وتعالى finn dir, O mo bann serviter, كلكم ضال, zot tou dan legarman, إلا من هديت, exsepte selwi ki mwa mo finn gide. Sa apel sa enn hadith qudsi. Me, ki mo dir note la, enn hadith kan li qudsi, li pa et egal a otantik direkteman. Non. Li osi, li pas sou laboratwar de bann oulama hadith pou et analize, eski hadith la otantik ou pa? Eski sa pe konpran la? Nou ena de liv hadith ki pa pas dan laboratwar, parski zot oter di liv, li'nn fini pas liv la dan laboratwar. Se zis de liv. Ki de liv? Hadith. Hein? Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Pena Sahih Sitta. Sa koze Sahih Sitta la, li pa bon. Sahih ena zis de Sahihain. Ki vedir ena zis de Sahihain? Ena zis de liv hadith, avek bann tipti, tipti diverzans ki ena parmi bann oulama, ki tou so bann hadith otantik. Green. Bann lezot liv hadith ki ena, Sunan at-Tirmidhi, ena 18 liv hadith apepre, 18 oter inn kolekte hadith oubien plis. Ladan bann ki pli koni parmi nou, Sunan at-Tirmidhi, wa Nasa'i, wa Ibn Majah, wa Abu Dawood, wa Musnad Ahmad, wa Muwatta Imam Malik. Sa se bann pli koni. Me ena boukou, ena Mustadrak al-Hakim, Mu'jam at-Tabrani, ena Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaymah, Ibn Hibban, Musnad Imam Shafi'i, Musnad Imam Abu Hanifa. Ena ankor bann apepre 18 liv ki bann oulama inn konte, 18 Oter ki finn kolekte hadith. Zot pa'nn ekrir hadith, ekout bien. Zot pa finn ekrir hadith, zot finn kolekte hadith. Ladan, zis de ki gagn grad ki so liv an antie otantik, se Bukhari avek Muslim. Right la. Bann lezot liv, ena hadith otantik ladan, ena hadith ki feb ladan, ena hadith ki hasan ladan, ena hadith mem ki invante osi ladan. Enn dimoun kapav poz kestion, kifer sa bann oter la inn met dan zot liv hadith feb e hadith invante? Ena so explikasion, dan so ler nou kapav explik sa, sa li deza online dan klas pe fer sa size la. Tamim ad-Dari radiyallahu anhu, enn sahaba, si li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, normal. Se riwaya de al-asaghiru anil akabir. Enn peti, savedir sahaba, pe raport enn hadith de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kler la? Me ki arive si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Tamim ad-Dari inn dir? Sa la kouma arive enn kou la? Pe konpran la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Tamim ad-Dari inn dir, lerla li sit hadith la. Kisannla ki pe sit hadith la la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa hadith la, se enn hadith Dajjal sa. Ki hadith? Dajjal. Hadith Dajjal, Tamim ad-Dari, radiyallahu anhu, li ti lor bato avek so bann konpagnon, so bann kamarad, so bann sahaba ansam ar li. Enn labriz inn pous zot bato lor enn lil. Inn pous zot bato lor enn lil. Kan zot al lor sa lil la, zot finn zwenn enn bet parlan. Enn bet parlan vedir enn zanimo ki koze. Sa zanimo ki koze la mansione dan soura Shu'ara. Ad-dabba allati tatakallam aw ad-dabba al-mutakallima. Right la? Bann la inn zwenn sa animal la, linn koz ar zot, finn ena enn konversasion, hadith la ase long, mo pa pou explik hadith la la. Mo pou donn zot zis de kiksoz dan hadith la. E labet parlant, li finn diriz bann sahaba ver Dajjal. E bann sahaba finn zwenn Dajjal. E finn ena enn konversasion ant bann sahaba la e Dajjal. Savedir Dajjal se pa televizion. Dajjal se pa enn sistem de gouverne. Dajjal se enn personn, enn om, avek enn lizie ki'nn prop down kouma rezin, pa enn sel lizie. Sa osi enn fos konsepsion ki Dajjal ena enn sel lizie. Non, Dajjal pena enn sel lizie, Dajjal ena de lizie, enn ladan inn sorti, li pe apandan kouma rezin. Kifer mo dir sa la? Kone, avek lemond de social media, li tro fasil ki enn dimoun inn fek fer namaz Esha kote mwa, selman li pa krwar dan hadith, par exanp. Enn lexanp mo pe dir. Parski sa kantite informasion, les nou koz, nou pa pe koz politik, reliziez, ki devid lor enn mousalman, li bien difisil pou li tini ferm lor so din. Bien difisil sa. Demann dwa avek Allah. Dan tou namaz, dan tou le Allahumma hdina fi man hadayt. O Allah, gid nou parmi bann ki to finn gide. Sa dwa la, li osi vedir, o Allah, tini nou ferm lor sime drwat kan to fini gid nou. Sa osi vedir, Allahumma hdina fi man hadayt, parey kouma ihdina sirat al-mustaqim. Tro fasil. Me enn gran analis paret devan nou, Imran Hosein, par exanp. La, si mo dir Imran Hosein, kapav arive, mo pe rod dir, si 100 dimoun pe ekout mwa online, si mo dir enn kiksoz lor Imran Hosein, 40 dimoun aret ekout mwa. Parski zot, zot vener Imran Hosein. Imran Hosein, kan li pe explik Dajjal, li pe dir Dajjal inn fini vini, li fini paret, sistem, lemond, li pe explik enn ta zafer. Sa hadith la, amwin nou dir sa hadith la pa existe, li trouv dan Sahih Muslim. Dan sa hadith la, bann sahaba inn zwenn an personn Dajjal. Li pa ankor aparet. Li pena pou ne Dajjal, li existe. E bann la inn ena enn konversasion, hadith la trouv dan Sahih Muslim, zot rant lor Google, zot tap hadith about Dajjal in Sahih Muslim, li pou donn zot hadith la. Letan Tamim ad-Dari retourn Madina, ki li pou fer premie zafer? Pou dir mwa ki sahaba ki pou fer premie zafer? Ki li pou fer? Dir mwa enn kou. Ki li pou fer? Li al kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li pou explik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn ariv sa, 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 sa. Ok? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam aprouv sa narasion la. Rasoul ti kapav dir, "Non, to'nn reve sa. Non, Setan inn anbet twa, inn fer twa trouv enn ilizion." To konpran ki arive la? Rasoul, si Rasoul dezaprouv sa, sa rakonte ki Tamim ad-Dari radiyallahu anhu pe rakonte la, nou pa ti pou ena hadis Dajjal. Dir, "Non, to'nn gagn ilizion," apel sa. "Non, to'nn rant dan," kouma apel sa, sa plas kot ena triang, sipa ki triang de Bermuda, to'nn rant ladan sirman sa. To'nn pas dan enn sok. Non, pena sa. Non! Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, apre ki li finn ekout narasion, seki Tamim ad-Dari rakonte, Rasoul sallam inn apel bann sahaba, li'nn rakont seki Tamim ad-Dari inn dir li. Kisannla ki pe raport de kisannla la? Tamim ad-Dari pe dir Profet inn dir, oubien Rasoul pe dir Tamim ad-Dari inn dir, sallallahu alayhi wa sallam? Kisannla? Dan Mustalah al-Hadith, apel sa riwayatul akabiri anil asaghiri. Vedir ki enn selwi ki so daraja pli ot, li pe raport enn hadith de enn selwi ki ena mwin daraja ki li. Sa se enn lexanp dan hadith Tamim ad-Dari. Sa sahaba la, me li pa'nn raport enn sel hadith. Isi, nou hadith nimero 6, raporte par Tamim ad-Dari radiyallahu anhu, li dir, أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: الدين النصيحة. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, الدين النصيحة. Din se an-nasiha. An-nasiha, kan tradir, se advice. San diminie personn, bann frer, mo pa oule, zot konn mo labitid kan mo explike, mo pena okenn lintansion pou vinn fer enn demonstrasion konesans, pou montre ki zot, zot pa konn nanye la, momem ki sef la. Lwin de sa. Selman, anmemtan, nou oule ki bann oditer, nou vinn intelizan dan nou ekoute, e nou nivo de konesans, li fer irtiqa, li monte. Nou pa res parey. Par exanp, azordi, zot gagn enn zafer, ena enn riwayat ki apel enn selwi ki so daraja pli tigit, li raport enn selwi ki so daraja pli boukou, li raport enn hadith de enn selwi ki so daraja pli tigit. Mo donn zot enn lexanp, hadith Dajjal. Kler la? Sa se enn konesans ki Allah inn donn nou, mo partaz sa avek zot. Isi dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ad-dinu an-nasiha", din se advice. Right la? Bann sahaba azib. Mo abitie fer enn, toultan mo fer enn komanter konsernan bann sahaba, radiyallahu anhum ajma'in. Bann sahaba, zot kone konsepsion mem mind la. Zot, mo kapav dir, manier ki zot lespri travay diferan avek nou. Diferan konpletman. Diferan. Bann sahaba, zame dan bann hadith, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn enn lansegnman, ki bann la inn res trankil lor enn kiksoz ki nou, nou pe bizin poz kestion de nos jours. Ekout bien, hein? Pe konpran ki mo pe rod dir la? Zame zot pa pou trouv enn hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe explik enn kiksoz, dimann enn klarifikasion ki bann sahaba pa'nn fer sa, pa'nn demann sa klarifikasion. Pa existe. Mwa, mo pa kone mwa. Kikenn vini montre mwa, ena enn hadith, pe bizin klarifikasion la. Rasoul pe koz arab, bann sahaba arab, bann la pe ekout an arab. Li koz enn langaz, li servi enn mo, kot pa pe konpran. Bon, de nos jours, nou ena Google, nou ena bann program, ou kapav nek rantre, ou tcheke, ou pa bizin al dimande. Me dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallam dir, al-wahn. Li servi enn mo. Me Rasoul sallam pe koz arab fasih. Rasoul pe koz arab e Allah inn donn li jawami'il kalim, kan li koz arab, kan Rasoul koze, dan so koze li bo, li zoli, bien klasifie, de mo bien swazi, e konstriksion de fraz parfe. Si nou pran enn non-mizilman spesialis dan arab, bann Quraysh, pa ti ankor amenn iman, kan zot pou ekout li koze, zot pou res ebete par lelokans de langaz de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par klarite langaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par konstriksion de fraz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li pou servi bann mo ki bann Arab mem pa pe konpran parfwa. Par exanp, dan hadith al-wahn, يوشك أن تتداعى عليكم الأمم. Hadith al-Umam. Dan hadith la, Rasoul dir, al-wahnu. Kifer zot pe gagn rakle? Kifer ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe gagn rakle dan sa dunya la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba, akoz al-wahn fi qulubikum. Akoz al-wahn inn rant dan zot leker. Aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba pa pe konpran al-wahn ki vedir. Aster imazine, si nou lir tradiksion, ekout bien, zis pou mwa, mo gete ki pe dir dan hadith la, li bon, pena problem. Mo lir hadith, mo rod pran enn pozision. Konpran bien ki mo pou dir la, hein? Ena de mikro nwar avek enn mikro zonn omilie. Right la? Mwa lir hadith, mwa, enn dimoun dan Moris, an angle, an franse, mo pa'nn dir pa lir la, hein? Ekout bien la. Selman ki mo pe vinn dir aster, se de zonn avek enn nwar ki la la. Zot pe konpran ki mo pe dir? Mo pe dir enn nouvo konsepsion baze lor mo lektir de hadith an ki lang? Ki lang mo fek dir la? Hein? Angle, franse. Me pa posib. Lerla nou vinn dan de extrem, ant pa lir ditou tradiksion, anpes dimoun lir tradiksion kouma sertin jamaat fer, oubien lir dan tradiksion, fer konklizion, koumans explik konklizion, dir se de mikro zonn avek enn nwar ki la la, dan 2025 dan Moris. Kouma li tir sa konklizion de mikro la la? Parski li lir tradiksion, li dir sa laba. Konpran ki mo pe rod dir zot la? E anverite, se de mikro nwar avek enn zonn omilie. Mo pa'nn dir pa lir, me nou bizin pran prekosion. Mo pa lir hadith, mo pran enn konsepsion ki mo pa kone, bann oulama inn fini explike, li de nwar avek enn zonn, mo vini dir de zonn ek enn nwar. Sa nou bizin pa fer. Pe konpran la? Bon, sa plizier fwa mo'nn dir sa koze la. Bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, kan zot pe ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze, kan zot pe ekout ayat Koran pe desann, zot pou konsilte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor ninport ki zafer ki zot pa konpran, zot pa kone. E nou, de nos jours, nou benefisie, nou aprann avek bann sahaba, baze lor bann kestion ki zot poz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Right la? Mo donn zot enn hadith. Sahih Bukhari. ينزل ربنا تبارك وتعالى حين يبقى من ثلث الأخير من الليل إلى سماء الدنيا فيقول. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ekout hadith la. Allah subhanahu wa ta'ala desann lor premie siel kan res trwaziem tier lanwit, kan res enn tier lanwit. Dernie tier lanwit plito, nou dir dernie tier lanwit. Hadith la, hadith la. E Allah dir, "من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له، من يسألني فأعطيه." Ekout hadith la bien, hein? Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, ki Allah subhanahu wa ta'ala desann lor, kan res trwaziem, kan res dernie tier lanwit, lor premie lesiel, e li dir, kisannla pe demann dua, mo aksepte so dua, kan nou pe dormi nou, hein. Kan nou pe dormi la. E kan nou leve, lerla enn lansegnman dir nou, si to ena kiksoz pou dimande, al dibout kot kabar, demann avek Allah. Hein? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, dan trwaziem tier lanwit, li vinn lor premie lesiel, e li dir, kisannla ena ki dua pe demande, mo aksepte so dua, kisannla ki reket pou fer, mo aksepte so reket, e kisannla ki pe dimann pardon, mo aksepte so pardon. Right la? Hadith la fini la. Pena okenn kestion dan sa hadith la. Konpran bien. Bann sahaba pa'nn poz kestion, be, kan li desann, arsh ki vinn lib, kouma li desann? Be kan li desann dan Moris, trwaziem tier lanwit, dan Lamerik pe fer lazourne, kouma sa? Bann sahaba pa'nn poz kestion, savedir nou bizin pa poz kestion. Be konpran ki mo pe dir zot la? Sahaba pa'nn poz kestion, sahaba inn konpran, be Allah subhanahu wa ta'ala desann lor premie lesiel. Nou pena pou poz kestion lor Zatur Rabbani, ousa Af'alur Rabbani, zour Qiyama, nou pa pou kapav dimann Allah kestion, se li ki pou poz nou kestion. Isi, mo pe rod dir zot ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn sa hadith la, ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki personn pa kone kouma so zat ete, Rabbani subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, kan li finn desann lor premie lesiel, Ki ena, be kouma li'nn desann? An, li'nn sorti enn plas, li vinn enn lot plas. Tou sa bann kestion ki nou poze pou enn dimoun, si mo dir ou koumsa, mo'nn desann trwa letaz, ou dir mwa ki batiman, kouma to'nn desann, to'nn desann par leskalie, to'nn desann par lasanser, kan to'nn desann, kisannla inn pran to plas laba. Tou sa bann kestion la, se bann kestion kisannla, pou kisannla sa? Pou insan, pou kreatir. Pou Rabbul Alamin, nou pa poze sa kestion la. E sahaba pa finn poz sa kestion la. Amenn iman lor hadith la, alhamdulillah. Parski Allah pa parey ek so bann kreatir, laysa kamithlihi shay wa huwa as-samiul basir. Alor, bann sahaba, trouve la, mo revinn lor sa bout la la. Kan zot ekout sa hadith la, ad-dinu an-nasiha, hadith nimero 6, ki din se an-nasiha. Mo pa pou tradir an-nasiha aster la, parski si nou tradir literalman an-nasiha ve dir advice. Zot pou trouve ki sa tradiksion la pa marse dan sa hadith la. Right la? Bann sahaba inn poz kestion, nasiha liman, pou kisannla nasiha? Rasoul sallam reponn, li dir, lillahi, wa li rasulihi, wa li kitabihi, wa li rasulihi, wa li a'immatil muslimin, wa ammatihim. Sink. Right la? Normalman, si mo tradir advice, se konsey. Bann sahaba dir konsey pou ki? Rasoul sallam reponn, li dir konsey pou Allah. Hein? How? Kouma ou fer sa? Konsey pou Allah, kouma ou fer sa? Kot li rantre? Si tradir literal, problem. Zot trouve ki arive la? Si mo lir an angle, an franse, san ki mo pas par explikasion de mo nasiha, tradiksion literal ve dir konsey, premie mem mo fini gagn problem pou tradir, parski konsey Allah, konsey pou Allah, lillahi. Wa li kitabihi, konsey pou so liv, sa ve dir Koran. Wa li rasulihi, konsey pou so rasoul. Trwaziem, konsey li a'immatil muslimin, bann sef de bann mizilman, wa ammatihim, e dimoun zeneral. Kler? Kan nou al lir tafsir Ibn Daqiq ek Sheikh Uthaymin rahmatullah alayh, mo dir zot sa, mwa, mo pran mo explikasion depi de liv explikasion. Sharh Sheikh Uthaymin de Arba'un Nawawi, explikasion Sheikh Uthaymin rahmatullah alayh lor liv 40 Hadith Nawawi, e deziem Ibn Daqiq rahmatullah alayh, so explikasion lor Arba'un Nawawi. Lerla mo pran seki pli inportan pou nou, mo pe donn zot sa. Alhamdulillah. Ay. Ki ve dir an-nasiha? An-nasiha ve dir, sa nasiha ki nou fer la, se enn poto de nou din sa. Parey kouma Rasoul dir, al-hajju Arafa. Rasoul ki dir? Al-hajj Arafa. Kwa ki arive? Bann haji de tou pei kan fini fer Arafat, pe fer moulakat dan latant. Fini fer moulakat. Ki sa ve dir? Be hajj Arafa, me nou fini fer Arafa, be tawaf ifada, li roukoun dan hajj. Safa Marwa, roukoun dan hajj. Hein? Sa bann aksion la roukoun dan hajj. Me si nou, enn dimoun fini fer Arafat, li pran avion, li retourne, so hajj pa konte, 100% pa konte. Me selman, ki ve dir sa parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Al-hajju Arafa, ve dir al-hajj Arafa, imaduddin, al-imad, ou sa, le poto prinsipal dan hajj. Me pa linik poto, pa le sel poto, me le poto prinsipal dan hajj, al-hajju Arafa. Eski li kler? Alor, kan nou dir ki ve dir nasiha, nasiha isi ve pa dir advice, nasiha isi ve dir al-ikhlas. Enn explikasion de nasiha isi, al-ikhlas. Parey kouma mo dir, nasahtul asala, ve dir saffaytul asala. Si mo dir, mo fer nasiha avek dimiel, ve dir mo filter, mo paste dimiel. Right? Pou li vinn safiya, pou li vinn safi, li vinn prop. Alor, se pou sa ki, dan langaz arab, kan nou dir nasiha, ve dir al-ikhlas. E kan nou dir dan din, ki ve dir nasiha, nou pou aprann pou sa sink kitsoz la, nasiha la ve dir diferan signifikasion pou sa sink kitsoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, nasiha lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Nou koumans par nasiha lillah. Kan nou dir nasiha lillah, ki ve dir? amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Aksepte ki Allah so bann nom e so bann atribi li parfe e li pa resanble so bann kreatir. Ayat la? Kan mo pe dir an-nasihatu lillah, mo pe dir amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe dir pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala dan tou so form. Mo pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ena bann nom e bann atribi ki finn mansione dan Koran ek dan Sunna. Allah mem inn mansione, nou aksepte li kouma li ete, san nou fer li parey avek kreatir. Right? E anmemtan, nimero 4, mo disosie tou mankman avek Allah subhanahu wa ta'ala. Samem ki apel sa subhan. Kan mo dir subhanallah, vedir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li lwin de tout form dinperfeksion. Fer kat. Anmemtan, mo met an pratik bann lord Allah, mo demann dua zis avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kler? Alor, kan mo dir an-nasiha lillah, sa konsey pou Allah la, vedir amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, mo fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, mo aksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel ki Rabb, e li tousel Ma'boud, e tou so bann nom e so bann atribi, li parfe, e li pa resanble bann kreatir. Nanye so bann kreatir. E Allah subhanahu wa ta'ala, li lwin de zinperfeksion. Trouve la, la, sa sis pwin la, enn dimoun ti bizin not sa, garde. Bizin not sa sis la. Pa fer nanye, kan zot gagn li lor YouTube, zot not sa, zot garde, kan dir nasiha, ad-dinu an-nasiha, din se an-nasiha, answit kan dir nasiha lillah, mo donn zot sis pwin. Deziem, an-nasiha li kitabihi, ki deziem repons Rasoul sallam dir? Kan Rasoul sallam dir ad-dinu an-nasiha, din se an-nasiha, mo pe gard li an-nasiha an arab. Kan bann la demande liman, pou kisannla nasiha, li dir lillahi, mo explik zot lillahi. Wa li kitabihi, ki vedir, se deziem repons ki linn done, nasiha li kitabihi, vedir, mo amenn iman ki liv Allah subhanahu wa ta'ala, munazzal min indillah, li finn desann depi kot Allah subhanahu wa ta'ala. Nimero 2, se parol Rabbul Alamin. Right? E sa liv la, linn res insanze. Right la? E Allah subhanahu wa ta'ala, so parol, li pa resanble parol insan, e bann lansegnman ki ena dan Koran, li parfe, e so bann ziridiksion, bann lalwa ki ena, li parfe, e bann lord ki ena dan Koran, li parfe. Kler la, kan nou dir nasiha, right? Alor, nou bizin met liv la an pratik, e nou bizin invit dimoun ver sa liv la, e nou bizin fer lektir sa liv la, e nou krwayans ki sa liv la, li insanze, li finn desann depi kot Allah subhanahu wa ta'ala par Jibril alayhis salam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e se pirman parol Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Allah inn koze, zis Allah ki kone. E selwi ki enn mousalman dan so pei, li pa diriz par sa liv la, li sorti andeor Lislam. Kler la? Nimero 3. An-nasiha li rasulihi. An-nasiha li rasulihi. Ki vedir sa? Vedir, amenn iman lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pran tou seki Rasoul inn donn nou, pa rezet nanye. Nou pa ena nou desizion kan Rasoul inn desid enn kiksoz. So lalwa parfe, seki Rasoul inn donn nou. E seki Rasoul inn donn nou, nou pa gagn drwa fer boufon. Enn dimoun pa gagn drwa fer boufon avek miswak. Enn dimoun pa kapav fer boufon avek jilbab. Enn dimoun pa kapav fer boufon avek swalat. Enn dimoun pa kapav fer boufon avek zikrullah azza wa jal. Nou pa gagn drwa fer boufon, zwe, zwe avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam se nou model parfe. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tousel so sime amenn nou kot Allah. Pena deziem sime amenn nou kot Allah. Bann aimma din ki ti ena, bann sahaba ki ti ena, bann sahaba alim, Abu Bakr wa Uthman wa Ali wa Umar radiyallahu anh, se bann alim parmi sahaba, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anh, se bann sahaba, Abdullah ibn Umar, Aisha radiyallahu anha, se bann oulama, zot travay, sa bann sahaba la, kan zot ti pe montre zot zelev, zot montre zot zelev sime de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa montre zot zelev zot sime. E kan bann imam inn vini apre, bann muhaddisin inn vini apre, bann fuqaha inn vini apre, tou seki inn vini, tou alim ki inn vini, so duty montre dimoun sime Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kler? Parski nou ena enn sel sime ki amenn nou kot Allah subhanahu wa ta'ala, se siratun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, semin de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Oblize ena alim pou explik nou din, sa alim la so travay, montre nou ki zafer. Li so sime ou sa sime Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Sime de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Anplis de sa, at-ta'addub ma'an Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bizin ena adab. Pa fer kouma dir Rasoul, Rasoul, Muhammad. Mo dir ninport ki nom sa. Non, bizin ena adab. Kan pran so nom, imazine Imam Malik rahmatullah alayh, avan li sit enn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li al fer ghusl, li parfim li, met enn bon linz, derla li dir, "Qala Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Waqar, ihtiram, ta'addub. Parfwa lor mimbar, met enn dimoun pe pran nom Muhammad, kouma dir Muhammad la so kamarad ti asiz dan kwin sime ar li sa. Non, at-ta'addub ma'an Nabi sallallahu alayhi wa sallam, obligatwar pou ena adab avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E parmi bann adab, nou pa azout dan din ki Rasoul inn donn nou. Parski parmi bann adab ki nou ena anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se ki tou kiksoz ki bon pou nou, li inn ansegne, e tou kiksoz ki pa bon pou nou, li inn averti nou. Pa posib ena enn kiksoz bon pou nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegne. Pa posib. Sa osi form parti parmi adab. Parski kan, kouma Imam Malik dir, kan Imam Malik li dir, si enn dimoun li fer enn aksion ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegne, li pa'nn dir fer, li pa'nn fer, li pa'nn aprouve, se koumsi dire nou pe akiz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li ena enn mankman dan so travay. Imam Malik dir sa. Parski kan nou pe fer enn aksion ki bon, nou trouv li bon, li pa'nn ansegne par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zordi enn dimoun poz mwa enn kestion. Li dir, eski mo gagn drwa lir Koran, mo avoy sawab pou mo papa inn mor? Sa kestion la apel sa isal ath-thawab. Right. Bann oulama inn diverze. Bann oulama inn diverze. Bann oulama ki dir wi, gagn drwa, zot inn servi bann prev, zot bizin servi prev depi dan Koran, Sunna, nou fek tom dakor lor sa fondamantal la ki enn alim, kan li pou dir gagn drwa fer isal ath-thawab, savedir mo lir Koran. Answit, mo avoy so sawab pou mo papa, apel sa isal ath-thawab, mo bizin enn prev pou mo fer sa. Si pena prev, li pa marse. Me bann alim ki inn dir wi, zot inn amenn zot prev. Ena alim inn dir non, li inn amenn so prev. Mwa ki mo fer, mwa? Mo'nn tann toulede repons, ki mo fer? Parski mo kontan fer sa aksion la, mo swazir seki dir fer, ouswa mo dir, get sa pa fer nanye. Vi ki mo ena hadith, Rasoul inn dir fer sadaka pou dimoun ki inn mor. Rasoul inn dir met enn pwi delo pou dimoun ki inn mor. Rasoul inn dir fer dwa pou enn dimoun ki inn mor. Rasoul inn dir fer hajj pou enn dimoun ki inn mor. E kan fer hajj ena oumra, savedir fer oumra pou enn dimoun ki inn mor. Rasoul pa dir lir Koran pou enn dimoun ki inn mor. Mo pa pou lage avek selwi ki pe fer isal ath-thawab, parski Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayh, li inn amenn apepre 11 oubien 15 prev pou dir gagn drwa. Mwa, mo enn dimoun sinp, layman mwa, mo enn dimoun layman mwa. Mo anvi pran parol Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah pou rann so kont zour Qiyama. Pe konpran mo pe dir zot la? Eski sa repons la ti bon, pa bon? Selman sa bann oulama ki dir non la, ki zot dir? Zot dir nou ena hadith lor sadaka. Nou ena hadith lor ranplas so roza, si li fer mannat pou gard roza. Nou ena hadith lor fer so hajj. Nou ena hadith lor, kan fer hajj, savedir oumra osi tom dan hajj. E nou ena hadith lor pwi delo, nou ena hadith lor donn sadaka. Sa nou ena hadith. Me nou fer sa bann la. Apre nou ena enn hadith ki dir, "Idha mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalath." Kan enn zanfan Adam mor, tou so aksion arete, exsepte trwa kiksoz. Ilmun yuntafa'u bihi, enn konesans ki dimoun inn benefisie, sadaqatun jariya, enn sadaqa jariya, waladun salihun yad'u lahu. Ekout bien, bann frer, bann ser, enn zanfan ki pie, ki demann dwa pou so mama, papa. Kler la? Ena lezot hadith dir, kan enn zanfan li met an pratik din Allah, tan ki li rapros avek Allah, tan ki so paran so daraja leve. Sa bann hadis la. Mo dir, mwa, get sa, mo pe dakor, bann oulama inn dir, ena oulama inn dir gagn drwa, ena dir, mwa, mo pa pou fer seki pena dan sunna. Mo pa pou fer seki pena dan hadis. Bann oulama, seki anvi fer, li fer, mo pa pou anpes twa fer, parski Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li inn amenn prev, me selman, mo ena pli trankilite ki si nou Rasoul dir, be lir Koran osi ti form parti ladan, mo ti ava lir Koran, mo avoy sawab. Mo pa dir personn pa avoye la. Right la, ekout bien. Kan nou dir Rasoul sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam, linn terminn so mision, e tou seki bon pou nou, linn ansegn nou, mwa mo pou dir, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou lir Koran, anvway sawab pou nou bann defin, parey kouma nou fer sadaqa pou nou bann defin, nou met enn pwi delo pou nou bann defin, nou fer hajj pou nou bann defin, nou fer oumra pou nou bann defin, nou ranplas roza ki bann la inn fer mannat pou bann defin, me selman pena hadis dan Koran. Selman mo pa vinn fer lager lor Facebook. Non. Mo pa fer sa lager la parski mo mem, mo pena sa kapabilite pou mo al lager avek Ibn Taymiyyah pou dir li sa prev la, mo pa dakor. Mo pena sa konesans la. Ou sa bann aimma ki dir gagn drwa, parski zot inn amenn bann prev. Me eski dan ki kiksoz mo ena pli boukou trankilite? Mo ena, mwa personelman, mo ena pli boukou trankilite dan pa fer sa aksion ki pena dan hadis la. Ki zot dir zour qiyama? Mo perdan, mo gagnan? Hein? Perdan, gagnan? Alor, kan nou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nasiha li Rasoulillah, at-ta'addub ma'an Nabi sallallahu alayhi wa sallam, nou yakin seki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou ansegn nou enn nouvo lansegnman dan rev apre so wafat ki bann sahaba pa ti kone. Hein? Pa posib. Ki pou arive? Din inn konplete dan Arafat, dan Hajj. Rasoul sallam vinn dan rev, dan 2025, li vinn dir mwa fer de rakat nafil minwi toulezour. Enn lexanp mo pe dir la. Pa posib. Parski sa apel sa tashri'. Se enn lezislasion de de rakat, ler minwi, dan 2025 inn gagn sa, savedir sahaba pa'nn gagn sa, tabi'in pa'nn gagn sa, tabi tabi'in pa'nn gagn sa lansegnman la, e Rasoul sallam so din inn konplete dan Arafat, e Rasoul sallam inn kit dunya, inn ale, aster dan 2025, nou gagn enn nouvo lansegnman pou al fer de rakat minwi. Pa posib. Be la dir, be ou'nn trouv Rasoul sallam inn dir mwa sa? Non, pa Rasoul ki to'nn trouve. Parski Shaytan pa pran form Rasoul, me to kapav trouv enn zoli Afghani, to pe krwar Rasoul. Ki arive lerla? Enn dimoun rev enn zoli Afghani, enn zoli Checheni, enn zoli Ris, dan so rev, pe dir li fer de rakat minwi. Shaytan fer li krwar ki li'nn trouv profet, me pa profet. Kouma mo kone pa profet? Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa pou donn enn nouvo ibadat, enn ibadat apre ki din inn konplete dan Arafat, dan Hajj, e bann sahaba inn temwagne ki din inn konplete. Pa posib. Zot pe konpran la? Mo pa dir li pa'nn trouv profet, mwa. Mo dir seki li'nn trouve la, sete pa profet sa. Enn dimoun pa kapav dir li'nn trouv profet, li met kravat. Enn dimoun inn trouv profet, inn desann dan Pakistan International Airline, lor airport dan Karachi, personn pa'nn ases li. Ale rant lor YouTube, al gete ki mo pe dir. Enn lot dimoun inn reve Rasoul sallam pe lager avek larme Pakistan kont Lenn. Si sa rev la vre, tou sa bann Maulana dan Lenn lafel la, lafel. Parski zot dan enn pei kot Rasoul sallam inn lager kont zot. Kouma nou pou explik sa alor? Dimoun la pe dir mo'nn trouve. Li pe fer serman lor non Allah mo'nn trouve. Seki mo pou dir li, kan mo ekout rev la, mo fini kone sete pa Rasoul sallam ki to'nn trouve. Parski Shaytan pa kapav pran form Rasoul sallam dan rev, to'nn trouv enn zoli Pakistani, enn zoli Ris, enn zoli, Shaytan fer twa krwar to'nn trouv profet, me li pa'nn pran form de profet sallallahu alayhi wa sallam, parski Rasoul sallam inn dir. Pe konpran ki mo pe dir la, bann frer? Parski le konteni di rev, pa kapav enn dimoun trouv profet ek kravat. Hein? E seki pli drol, seki kontan Bin Baz, inn trouv profet avek Bin Baz. Seki kontan Uthaymin, inn trouv profet ek Uthaymin. Seki pa kontan Bin Baz, kontan Albani, inn trouv Albani avek profet. Seki kontan so Dehelwi, inn trouv Dehelwi avek profet. Seki kontan Barelwi, inn trouv Barelwi. Zot tou seki kontan zot profeser, zot trouv zot profeser ek profet. Hein? Me seki pe, Barelwi pe dir li trouv profet la, li pe dir Deobandi la kafir. Be Deobandi la so alim inn trouv profet. Me sa, profet la al kot lot kote laba, kot Deobandi la, apre li vinn kot Barelwi la isi, zot pa pe trouv ena kiksoz pa normal? Pe konpran ou sa pa pe konpran, bann frer? Mo pa pe rezet ki nou trouv dan rev leprofet, selwi ki trouv leprofet dan rev, li trouv li an verite. Me konteni di rev montre ki to pa'nn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to'nn trouv enn zoli dimoun, Shaytan fer twa krwar to'nn trouv leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Parski dan hadith ki'nn dir, kan to'nn trouv leprofet, se limem. Kan bann sahaba pou rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan lematin li pou zwenn li, ki li pou trouve? Limem sa, sa pa li sa? Hein? Gramatin, kan bann sahaba vinn dan fajar, ki li pou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Ki pou dir li? Mo'nn rev twa yer. Pa pe konpran? Parski li'nn trouv li, e li kone kouma li ete. Me si ou rev mwa, apre ou krwar leprofet, lerla ki arive? Me se pa profet ki ou'nn reve. E Shaytan, se pa profet so rouh, so form ki li'nn pran, li'nn pran form, Shaytan, li'nn pran form de enn zoli Pakistani, Ris, Tchetchenien, Turki, apre li fer twa krwar to'nn trouv profet, li donn twa enn nouvo ibadat, e to koumans met an pratik, to dir profet inn ansegn mwa sa ibadat la. Mazine ziska sertin alim hadis pe dir, kan mo pe sit hadis, profet pe asiz divan mwa la. Mo ti pou dir li, be ti bizin dimann profet la, sa bann hadis ki nou pe lage, si pa li otantik, li pa otantik, dimann li sa, lage, arete dan kominote, wi, non? Si profet sallallahu alayhi wa sallam, zot pe dir zot trouv li prezan dan majlis hadis kan zot pe site, be bizin anmemtan poz bann kestion, dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, soulve sa problem la pou nou, nou pe lage lor 73 group, mwa, mo enn sel mwa. La nou gagn nouvo jamaat, li tousel sa jamaat la, enn kont 72. E to get 72 la, li pa mem konpran ki vedir 72, pli drol ankor. Li pa kone ki vedir 72. Li pe krwar bann organizasion vedir firqa. Move problem. Enn dimoun dan hadis la dir, "وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة." Sa ummat la pou divize an 73 sekt. Li pa dir organizasion, organizasion ena pa 500 000 dan Moris, dan sa ummat la. Pena zis 73. Me dimoun ki pe explike la, pa pe konpran. Asa mazine seki pe swiv ki pozision bann ustad. Hein? Mo kapav montre zot aster la, la, zot mete 72, lerla zot sit inpe, zot dir sa bann la bann 72 la sa. Me zot pa pe konpran ki vedir organizasion avek ki vedir firqa. Zot pa'nn aprann. Konpran la, parski, anfin, mo pa anvi koz liniversite la. Pe konpran ou sa pa pe konpran? Right? Alor, kan nou dir لرسوله, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kit dunia, inn ale. E se samem ki Imam Malik rahmatullah alayhi inn dir, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti dan so lepok, enn kiksoz pa ti din, li pa kapav vinn din apre wafat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vwala. Savedir sa bann tasbih ki to fer, sa bann hadis ki ena dan Dalailul Khairat, lir daroud koumsa, lir daroud koumsa, lir daroud koumsa, si sa pa ti existe dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, se pa din. Kler la? Answit, النصيحة لأئمة المسلمين. Right? Kan nou dir نصيحة لأئمة المسلمين, savedir bann imam de la kominote. La, an prinsip, nou pe dir bann sef de la kominote. E li kapav osi bann oulama de la kominote. Bon, vi ki mo ena boukou kiksoz pou dir lor sa bout la, la. 33. Bon. Savedir, kan nou ena enn imam, enn imam pou ummat, right? Enn sef de ummat, nou bizin siport li, nou bizin ed li, nou bizin pa lager ar li, nou pa gagn drwa sorti ar li kont zarm si li pa fer koufr bawah. Right? E si nou ena pou konsey li lor bann kiksoz prive pou li, nou konsey li an prive. Si nou ena pou konsey li dan bann kiksoz ki zeneral dan sosiete, li pe met fasad. Sa zame ti existe dan lepase, ki le sef mizilman, li responsab pou met fasad dan kominote. Pa ti existe sa. Ti ena bann khalifa ti sou. Ti ena khalifa ti bwar. Ti ena khalifa ti fer linzistis. Ti ena khalifa, mem so akida ti ena problem. Me pa ti ena enn khalifa ki li, li vini, li ouver bar lalkol, li donn so kominote bwar. Bwar li zis dan Port Louis, pa bwar li dan Rose Hill. Bwar selman. Hein? Mo pou met enn sante danse, mo pa'nn dir twa ale, mwa, ustad. Mo pa'nn dir twa ale, Ahmed, Nawaz, mo pa'nn dir zot ale. Selman mo'nn met li la, si personn pa ale, be, bann la va sant zot tousel avek djinn. Kot lotorite, sa imam ki responsab pou li inplimant din Allah lor so later, limem li vinn prinsipal, li met enn biro gouvernmantal, li institie enn biro gouvernmantal, enn seksion dan gouvernman, sa seksion la ansarz met divertisman dan dimoun. Hein? Li bizin konsey li lor la. E si li fer sa an piblik, bizin reponn li an piblik e bann oulama pou pran desizion kouma pou fer sa travay la. Right la? Bizin osi donn bann mousalman zot drwa. Parey kouma li, li ena bann drwa, nou bizin obeir li, tan ki li pa donn nou lord pou dezobeir li. Nou bizin pa sorti kont li avek zarm, sorti kont li avek zarm. Me si li fer munkar prive, personel, nou koz ar li prive, personel, e si li met fasad dan sosiete, nou fer inkar lor sa munkar la piblikman. Right? E sa se explike kler dan bann hadith. E si li bann oulama, ekout bann oulama, ekout zot parol, fer respe bann oulama, pran din avek bann oulama rabbaniyin ki montre nou kouma nou rapros avek Allah, dan tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bon, ena boukou kapav explike lor sa bout la, vi ki nou pena imam, isi kan pe dir imam la, li pa pe dir ha imam dan masjid la sa. Kapav inplimant sa avek imam dan masjid oubien imam dan pei, me prinsipalman kan li pe dir aimmatul muslimin, li pe dir bann ki dirizan de la kominote. Azordi zour, zot kone, apre Sykes-Picot, savedir, kot ti ena Khalifa Othmaniya, Ottoman Khalifa, bann enn ti Ottoman Khalifa, inn ranplas li par bann ti, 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 ti pei, e dan sak pei met enn ti poupet, sa ti poupet la mem ki pa pe kapav dir nanye zordi la sa. Sa bann ti poupet la mem ki pa pe kapav dir nanye azordi la. E kan ti ena parmi bann poupet, li'nn aksepte kas so poupetri lor li. Li montre so rujula, so om ki ena dan li, bann la inn touy li, Malik Faisal. Malik Faisal, al gete lor YouTube. Dan lager, li dir, si zot kontign fer sa, mo aret donn zot petrol. E nou, nou pou manz tam ek delo, zot pa, trouve, bann la inn touy li. Parski li pa aksepte res poupet. Me seki aksepte res poupet, li res dan lotorite. Get la ki'nn arive. Lager inn koumanse apartir le 8 oktob. Le 7 oktob, bann frer inn rakle Mossad, inn rakle Mossad ek bann Zwif. Le 7 oktob 2023, bann frer dan Moudjahidin, dan Gaza, inn rakle Zionis. Le 8 oktob, Zionis inn koumans revolte. Me pran depi le 8 oktob 2023 ziska zordi, pre pou ariv 20 mwa inn fini. Me bann la, personn pa'nn vinn dir zot pa dakor avek sa latak ki bann Moudjahidin inn fer le 7 oktob. Bann la pa'nn dir sa. Kifer? Parski bann la zot swe, sete ke Netanyahu, Bibi, li pou kapav fini bann Moudjahidin, li pou kapav anlev tou bann zarm, li pou kapav tir tou bann Ghazawi, ranplas zot par bann nouvo dimoun, ranplas zot par bann nouvo real estate, kouma nou fini kone ki dan Langleter laba, kouma apel sa? Ansien Premie Minis sa la, Tony Blair, inn fini asiz ek bann kontrakter, inn fini fer plan kouma pou rekonstrir Gaza e pou met lezot dimoun pou tir sa bann la, pou avoy zot dan bann diferan pei. Sa sete plan dan lager le 8 oktob. Letan enn an traverse, pa resi. Inn ariv 20 mwa, pa pe resi. A se moman la, zot inn fini kone pa pou kapav lager ek bann Moudjahidin. A se moman la, ou tann fer enn konferans de bann pei sou prezidans Lafrans ek Larabi Saoudit, ladan Turki, Lezip, ankor bann lezot pei, zot inn tom dakor ki bizin tir zarm avek Moudjahidin dan Gaza, seki Netanyahu ti vinn fer par touy 60 000, e bann Arab inn res trankil, e Erdogan inn res trankil pandan 20 mwa, kan pa'nn resi, aster bann la vinn tir zarm la politikman aster. Zot pe konpran ki'nn arive la? Pandan 20 an, zot pa'nn dir nanye. Kifer bann la pa'nn dir nanye pandan 20 an? Personn pa'nn prononse ni seki Erdogan ti abitie dir, sete enn drwa dan sa batay depi 1948, inn koumanse ant bann zionis e bann Palestinien, sete 7 oktob, ce n'est qu'un cliché du film. Erdogan osi ti pe dir sa. E ankor bann pei ti pe dir sa. Parski zot, zot expectation ki ete ki Netanyahu pe fer enn lager proxy pou tir proze islamik dan Middle East, sete Ghazawiyoun, bann Palestinien. Pe konpran ki ena la? Letan pa pe kapav tir zarm la avek touye. Aster bann la dir koumsa, be, ok, aret lager Netanyahu, twa isi rann to zarm e pa vinn dan gouvernman. Kan to fini rann zarm osi, pa vinn dan gouvernman. Pourtan, 2016, Hamas ti gagn eleksion, enn eleksion ki demokratik dapre sistem Tarout, pa dapre sistem Allah, me selman bann la inn sabot Hamas kan inn gagn eleksion. La, zot pe rod fer krwar, parey kouma sa Sheikh Imarati ki'nn sorti Imarat, inn vini la, li pe rod fer krwar ki bann Ghazawiyoun, zot pa kontan sa gouvernman Hamas ki ti ena la. Mwa, mo pa kone, sipa zot kontan, zot pa kontan. Mwa, mo pa kone, parski mwa, ni mo Ghazawi, ni mo Hamas, ni mo Palestinien. E ni mo Ikhwan Muslimin. Me selman nou Mousalman, enn lager ant Mousalman ek Zwif, twa ki to bizin fer sa ler la, twa? To bizin fer. E to kone bann Mousalman la, mazloumin, oprese. An to vinn atak bann la mem. Bon, sa, inshallah, nou pou okip sa dan vandredi, vandredi, inshallah, dan Jouma. Alor, kan Netanyahu, li'nn fail dan achieve war objectives, lerla bann poupet paret, bann poupet la dir, ok, nou pou rekonstrir Gaza, nou pou sanz syllabus lekol Gaza, nou pou introdir divertisman dan Gaza, tir tou zarm, tir Hamas, zet zot dan lamer. Parski lager pa pe reisi. Bann la pe dir Netanyahu, nou donn twa 20 mwa, to pa'nn reisi. La, to trouve la, to'nn anbaras nou la. Nou pe bizin met enn lafors politik pou nou kapav, desizion politik, pou nou kapav realiz sa bann lobzektif ki nou ti tom dakor, pou nou kapav normaliz bann relasion avek Izrael, pou nou create the big Middle East, ki ti anonse le 23 septam 2023 dan l'ONU par Netanyahu, kot ladan pena Gaza. E sa langaz la, Mahmoud Abbas osi, samem li ti pe dir. Inn gagn 6 mwa, 3 mwa, 4 mwa de sela, ki li ti pe dir, Mahmoud Abbas pe dir, ki zot pe lager, aret lager, tir zarm, ramas zarm, rann zarm, rann zarm. Li dir, kan rann zarm la, mo pa le servi bann gro mo dan leson. Ki vedir sa rann zarm la? Sa vedir donn Izrael green card pou fer seki li anvi fer. Lerla kan Izrael fini fer seki li anvi fer, lerla li pou res anpe. Ekout bien, Jouma vandredi, zot pou res anpe avek bann Middle East countries, nou pou fer biznes, nou pou manze, nou pou bwar, nou pou viv kot a kot. Youssouf alayhi salam, so bann frer ti dir, Jouma vandredi sa, "اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين." Touy frer la, kan zot fini touy li, nou fer tawba, answit nou viv kom bann dimoun pie, bann prop. Samem ki Netanyahu pe dir, samem ki bann pei arab pe dir, fini Hamas, me pa'nn resi fini li, pa'nn resi touy zot, bann moudjahidin la, zot inn lite. Alor, kan pa'nn reisi dan lager pou realiz bann obzektif de ger, alor ki zot fer set fwa si? Zot al servi politik atraver le poupet ki existe pou vinn fer realizasion de sa bann war obzektif e pou realiz ve de Netanyahu ki li finn anonse le 23 septam dan l'ONU, le gran Middle East, kot ladan Izrael pena so par, kot Izrael pou viv ansam ek bann pei arab anpe. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki Allah Rabbul Alamin, inshallah, semenn prosenn, nou kapav kontign enn ti bout avek Umara, lor Aimmat al-Muslimin, avek Ammat al-Muslimin, inshallah. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki Rabbul Alamin zame pa servi nou pou nou fer ditor enn mousalman, ni avek nou lalang, ni avek nou lame. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، اهزم الصهاينة الظالمة. اللهم عليك بمنافقي هذه الأمة، إنهم لا يعجزونك. يا رب العالمين. اللهم افضح كيد المنافقين. اللهم افضح كيد المنافقين. اللهم افضح كيد المنافقين. اللهم عليك بمنافقي هذه الأمة، إنهم لا يعجزونك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع البلاء عن أمة حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم في غزة وفي فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد إمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.